media no jora kaham chwngno rimani bagwi. Tini chini bubagra 44 bosor kamano rwksawi sara Tripura gwnangwi bebak jagao no sapai eba school o obo hai khata kolom baklaina thangwi tongo. Abo hai kheno chwngbo kaisa chini Tomakarik High School o bubagra achaima salno rwksawi chwng o school o student rokno je manlaisak, student je tongsak chwng khata tei kolom baknani bagwi chwng tabuk ready, baknani bagwi thangwi tongo. Hwnkhe bubagra sao cake rok raya karwi kwrwi ba bo hai school rogo bai hospital bo hai kwrwi rokno chuba khai sobse chakukgan hinwi samani bagwi chwng tabuk o podokhep nahar tonglaio obo hai. Hwnkhe chwng tabuk bagya kho, tabuk baknai khata kolom joto student no baknai, bo hai khe chwng tubujak khai thang. Tini o je Simna amchaio bubutwi bubutwi samung khlaijagwi tong? Tipra Mothani dik diya eba Maharaja chini Pradyot Kishore Manikya Debbarmani bisingtwi Simna simiya sara Tripura o samung abo sailab kwrwi, bini samung uanama sincha samung khlai tongo. Hwnkhe chwng sara Simna o bo tini onekta jaga Tomakarik Sonitola, Sumi Valley Sub-Zonal, Esrai Hospital, Hejamara, Simna Nutun Bazar, protekti jaga o chwng sapai obhijan choli tongo, khailai tonglaio. Gai obo hai kheno school rogo bo protekti school o sara Tripura bohut school o kwbangma jaga o school o tini hai din kaham sal hwnano kwlai sinai. O salo bubagrani je achaima salno rwksawi chwng bebak jaga o chwng hai borok tei kwbangma jara naki Tipra Mothani warrior tongnai rok borok khata tei kolom rok school bo hai school rogo khata baknani bagwi thangwi tongo. Tini bubagrani birthday ni salo, achaimani salo, tamo message rwna muchung lukurokno? Lukurokno ang belai kheno kwcharnani muchungo, tini hai bubagrani salo je bubagra sak sak baithang sao, ani cake, ani birthday salo ani cake no raya kwrwi o je bo kok samani bini je puisa thangmani kok rokno ang uansukha. Aborokno kwrwi borokrokno chuba di hwnwi samani. Abo belai khe kok kotor hwnwi ang uansugo hai se. Tei lukurokno obono sanani muchungo, bubagra jodi aswk khe lukurokni bagwi aswk khe uansugwi kok sai tongo hwnkhe nwng ang tak boro bachai tong. Chwng uansuknani dorkar tongo hai se. Sinimung? Nini sinimung? Ang sub-zonal chairman, Sumili Valley.